mierda cerrado. ¿Dónde compraste tú esa lavadora? El valle, Bueno, te metieron ¿en qué parte del valle? la galería. ¿Para qué te pusiste a comprar esa en galería y no lo compraste en el centro comercial? Ahora esa vaina dañada, ¿ahora quién te va a responder? Mierda. Hazle tú para ver si es que yo no acomodo bien esa ropa. Mira, si pote vaina ahora, oye. Oh, Definitivamente para mí no son las lavadoras. afán. ¿Y ahora? Mierda. Pero no la tiren, José Enrique. Oye, ¿tú por qué eres tan ácido? Desenchufa esa vaina. Desenchufa. Mira. Hombre, ya, José, ya. ¡Ah! Hombre, ya, aquí está José Enrique. Dale otra vez para ver si de pronto. Hombre. José Enrique, ya, no sirve. Mira ese careco. Ya está cool abajo con ese hijuepucha lavadora. Quiere lavar todos los días. Anoche eran como las 11 de la noche y lavando todavía. Ahora quién se la aguanta, ajá. Pero vamos a aplicársela. ¿Qué va a hacer? Hey, y aprovecha que llegó Cristian. Echa para acá. Sonia tiene una lavadera. Ay, yo iba a traer la ropa mía. No, donde las buenas traigo para verla Sarao. Pero por ahora, mira, vamos a hacer una vaina. Yo la voy a entretener allá y tú te pasas para allá para el lavadero. Allá en el lavadero abajo, yo tengo un potecito y coges el pote cada vez que cuando comienza a secar, tienes que esperar a que comience a secar. Y para acá, traquea para decirle que es que la lavadora está jodida. ¿Oíste? Pero, amor, mira que si no vas a lavar las sábanas estas, ¿ves? Déjale que esa vaina enseguida. ¿Cuál? Esa sábana ahí, esas sábanas huelen como a feo. Sí, esa, la roja. Sí, porque hay que lavar las sábanas enseguida. O bueno, no sé, ya terminas tú de lavar tu vaina, porque tú también a veces, si tú no dices alguna vaina, estás diciendo grosería. No vas a lavar las sábanas entonces. Vamos. ¿Ah? Ven acá. Dime. Ayúdame a pasar la ropa esa más bien para la secadora. No, tía. hija, Me usted duele, está lavando usted. Anoche yo fui a meter los uniformes esos y no me dejó. Lave usted. me duelen las uñas, José, hazme el Lave favor. usted, lava tú. Estás lavando eres tú. Eso va mamadera de gallo y tú cuando vas a hacer algo. No me puedes ayudar un momentico. No tiene que si va a hacer la vaina no la hace completa. Tiene que sea. No, contigo no cuenta para nada, José. Ven para ayudar. No es lo que habla que lo que ayuda.